Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq maqtser pav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq maqtser pav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, aqdir kakhof-eu jeq ya-eu garkawv mae. Kakhof-eu jeq aqjox-aer ghae-eu ta, aqjox-aer yanya ta laer maeqnaeq ma de. Nymq-mr guiqlanq dawqkawq maqjawr minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf dawqkawq heu khar dovlar ngae yawqpov navluf narhaq luf ma lor. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqdui Aqkaqyaq kakhof-eu jeq yanya ni, saflar daef-eu zir yawshuif yanya ni, Miqyaer-euq dawqkawq-anr bi narhaq geuf-awr bican tae-eu gharduq, yawqnan navluf bidov lar-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr nawq-euq lafkhoer Miqyaer jawr nar, kakhof-eu jeq ya-eu mae. Saflar yadaef-eu jeq ya-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir Miqyaer mirkhanq-anr, mqtav mirkhanq-anr, maqshir maqnar-eu mirkhanq, nuisar of nuisar ya-eu maqjir-eu mirkhanq, laqkhaq caerdaef-euq maqjir-eu mirkhanq lafkhoer yajawr-eu mae. Aqdui mirtsaq heu khoertav jawr ngae, laqkhaq caer-eu jeq maqbyan maqloq-a. Pyurshuir armyavni jav khawf, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq maqyeur nya-a. Pyurshuir tiq baf-iq maqjav khawf, yawdaef daef-eu Miqyaer-anr siqnya nar, pyurshuir navmaqtser arpoeq khav mae. Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer-anr jan-eu jeq-aq, tiqjawr-iq jir-euq maqbaw-a. Nawr ngaeq-aer jan nar, ngaeq-aer Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq ngaeq-aer ya-awr, lawrbaq lawrjer daef-eu arsiq arbawr jawrlav-euq yawsaf yawlanr-anr maqguv-aer, arbawr arpaf nyoerjawf ni ghae-awr, arsiq siq-eu maqcaevler-eu arbawr lof-aer dur-eu mae. Miqyaer-anr siqnya-awr jan-eu jeq-aq, nuisar of nuisar ya-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-awr, heuzir-anr jawr ngae taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir-anr keuvni nuisar of-eu jeq mqmaq maqbyav yarzir yaya mae. Teumirnae, Miqyaer dawqkawq-aq, nawq-anr nuisar bi of-eu jeq bif-eu dawqkawq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr jan-awr khageuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr kakhof-eu jeq ya-eu garkawv maeqnaeq ma. Kakhof-eu jeq aqjox-aer ghae-eu ta. Aqdir kakhof-eu jeq ya-eu-aq, guiqlanq saflar paw, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu saflar siq yawshuif ya-awr yadaef yajawr-eu gar aermawf-eu mae. Shiqshaq jir paw aer lef nar, tsawrhaq tiq ghaq pafkuv-anr nyaef anr-euq gar aqyuif aqnyir nae kadov khofnaeq gar yabuq ir-eu lof-aer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer jawr-eu iqbax lafkhoer shirtaq-euq gar, Yeqsur aqyawf-euq daefzir khawr-eu ghawrmawr damq naeqlaf-awr lawrdan naeqlaf-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae, iqbax lafkhoer nae aqdui caevbuq dzeur ghaq-eu ma. Teumirnae heugar kakhof-eu laer aer-eu mae. Teumirnae kakhof-eu jeq aqjox-aer ghae ta laer aernar, smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, siqbuir lanma-anr maqbi ir ni kakhof naeqlaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nan-anr nae iqbax-euq baoq-anr ghaqler nyani kadov khofnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, tiqnan keuvlar ngae-aq, iqbax dawqpae maqbi javni yurdzae-eu mae. Yawbae-euq jeq siqbuir lanma-anr nae kakhof-awr bibuq ir naeqlaf-euq lafkhoer, aqdui-anr oeq jeq maeqnaeq laf-euq mae. Tiqjeq-aq, iqbax pyaeq-eu jeq ya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yaya-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, saflar yadaef-eu sanqbof-anr jan-eu deuq-euq tsawrmyanr anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae. Garkawv heu nyiq jeq tiqjeq, nan-anr nae iqbax-euq baoq-anr ghaqler nyani kakhof naeqlaf-eu jeq lafkhoer nae, aqdui-anr oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, iqbax-anr ghaqler nyani aqyawf aqdui naeq-aer jawr mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaqler ni guiqlanq yashar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq mae. Oeq jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer guirdeuv yadeuv-eu mae. Garkawv smr jeq tiqjeq, tiqnan keuvlar ngae, iqbax dawqpae maqbi javni yurdzae-eu jeq lafkhoer, aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, maeqhu paw pyeuflar-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jan-awr shir-euq tsawrhaq Miqyaer naeq-aer yajawr ler-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur yafkale ngae jan-eu tsawrhaq ghawrmawr yawshuif yaya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, iqbax maqjav-eu Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler mae. Ngaq jeq tiqjeq, tsawrhaq-anr muir-eu smr jeq-anr ghaqler caevcaev-eu mae. Noeqtaq ma laq. Nymq-mr aer dzeur laf-euq heudeuq ghovshaw nyani, Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr maeqnaeq ma de. Yeqsur nae iqbax gharduq kamq shir-euq gar jan-eu tsawrhaq, jan-eu naeq-aer siqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer yajawr ler-eu mae. Iqbax pyaeq-eu jeq ya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10, yawnyir 43, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq tsawrmyanr-euq baoq baqdanae, iqbax pyaeq-eu jeq-anr ya-euq garkawv, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq dawqtawvluf sarkir kamq taq-eu jav-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf heulof-aer siqduq-awq. Yeqsur baqdanae iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr ya-eu garkawv, aqdui-anr byacaevni bigaq keuvle-awr, Morseq-euq zanrdawq khofdawq nae maqbi buq-ir nya-euq yawqjeq navluf lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq Yeqsur baqdanae buq-ir nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali kamq shir-euq baqdanae aqdui yabuq ir-awr, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq khoer arnavni huiq-eu nga. Aqyawf nae aqdui-anr bibuq ir laf-eu mae. Khoer-aq, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 36 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-anr kharjan-eu deuq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-aq, daef-eu jeq maqya-aer, Miqyaer khaeqnaeq khavnaeq-eu uqmov yajawr mae. Aerkhawf, jan-eu deuq-aq, saflar daef-eu sanqbof lafkhoer tsawrmyanr anr-eu mirnae, laqkhaq ya caer mae. Laqkhaq caer-awq laer Yeqsur aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yarkhaq dartaq-eu jeq-anr nae yabuq ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 9 lafkhoer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Iqnan nymr heu nymr-anr kakhof-eu jeq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nymrsanr heughaq khawf Aqbyaqhaq-euq zaq mae. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 14, aqyawf nae aqyawf-euq zaqdeuq laer kur-euq khoerdeuq-aq, shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq zaqdeuq pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur khawf aqyawfmaf-anr durler-awr, aqyawfmaf lof-aer shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Aqyawf kamq shir-euq lafkhoer tsawrhaqzaq-anr bishir nya-eu baoq jav-eu naef Saqdaq-anr lavluf lavsaer-eu laer, aqyawf khoerlof-aer shiqshaq jir pyeufle-euq mae. Khoerlof-aer mr-eu lafkhoer, tiqyir jir tiqyaer juq ni shirgar guv-eu jeq-euq zaqkhav yageuf luf-eu tsawrhaqzaq deuq-anr aqyawf bibuq bi law ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 4 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, yawlaeq yawca ngaer jir naeq-awr iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq deuq arnavni guiqlanq huiq-eu nga. Khoermirnae, Yeqsur Kali lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr maqpar yadaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq shir-eu jeq-euq yawsanr khof-eu uqmov aqdui-anr bibuq ir laf-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Yarkhaq dar gar maqya daq-a. Maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Ngaq-euq dawq yagaq-awr ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr kharjan-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer nae yarkhaq darnaeq gar maqya daq-eu uqtaf, shir-eu jeq-anr nae daef-eu jeq caevdov dzeur-euq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, nan-anr nae iqbax-euq baoq-anr ghaqler nyani Kakhof naeqlaf-euq heukawv-euq lafkhoer aqdui-anr oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, iqbax-anr ghaqler nyani aqyawf aqdui naeq-aer jawr mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 10, aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, aqyawf-euq zaqyo aqdui gharduq kamq shir naeqlaf-euq mirnae, aqdui Miqyaer-anr tsaqler joerler-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqyawf-euq ghaqkhav duidui-eu baoq lafkhoer ghaqkhav lar-awq. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf nawmaf-euq lafkhoer jawr ma. Cirni ni zaqdeuq-aq, cirni ni ma-anr maqtsof nar, aqyawf yawf arsiq maqsiq le nya-eu lof-aer, nawmaf ngaq-euq lafkhoer maqjawr nar, arsiq maqsiq le nya-a. Teumirnae, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer aer-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Ngar gaqdui dui-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Nawmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq maqngeur-eu deuq-anr ghaqler mae. Nawmaf-euq lafkhoer jawrluf-eu Yawsanr Miqyaer-aq, naef Saqdaq navmaqtser baoq anr dzaeq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, zaqyo baqdanae aqdui daef-eu jeq yanya ni, mirtsaq khoertav khaerghae lef-awr, aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-anr bimawr laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, ghaqler ni guiqlanq yashar mae. Yawbeu beu laer jawrjawr-aer yashar mae. Miqyaer cawba laf ni guiqlanq shar-awr, mr ghae shar ghae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeu beu laer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq aqmyanluf khawf shar-awq. Aqdui nuima zifdan ni taq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni jav-eu dzoeqdzaq nuirmanq maeqshi nuima zifdan ni taq-awr, jiv urler laf-eu khoergar, aqdui khar loq ngae, cawba naeqlaf nya-eu ghaq, ghawqshaq gaqnya-eu jeq-anr aqdui yamawr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq yataq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 32, nymq-mr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer hawr-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer hawr-eu, aqyawf ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, ngar nawmaf-anr anaeq yaf-euq ma. Guiqlanq yawdzanr bif-eu dawq khoer-aq, nawmaf-anr bihuiq bimanr lar nya-awr, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laeqhmq taq-eu guiqlanq bifnya mae. Yaqnanq aqcoer maeq-eu lof-aer aqmyanluf marjawv ni ghae-eu saflar aqcoer maeq-awq. Saflar paw-euq aqcoer dawr nar, saflar paw huiqlar manrlar-awr, kakhof-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer guirdeuv yadeuv mae. Nawmaf Kali naeq-aer shir-awr, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr luf-eu yawsanr deuq-euq laf-anr nae yabuq yalaw-ir mae. Teumirnae, mirtsaq heu-anr taf-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef taq daef. Yawsanr khof heudeuq-anr caw tae-awq. Nawmaf, Yeqsur Kali-anr nawmaf-euq Sanqpaq lof-aer khageuf ghaq-euq mirnae, aqyawf-euq lafkhoer daef ghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq, tiqnan keuvlar ngae iqbax dawqpae maqbi jav ni yurdzae-eu mae. Heu tsanr-euq lafkhoer aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, maeqhu paw pyeuflar-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, lafsawq khoer nawmaf-euq gharduq mae. Nawmaf Kali-anr jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, arsaq saq-eu arnan aryamq-anr panmaeq-eu laer laeqhmq taq-euq kakhof-eu jeq-anr yanya ni, Miqyaer-euq baoq nae khanqlanr taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jan-awr shir-euq tsawrhaq Miqyaer naeq-aer yajawr ler-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Iqnan nawr ngaq naeq-aer Baqlaqdirsuv-anr yajawr taef-a laer aernaeq-euq mae. Baqlaqdirsuv laer aer-eu-aq, saflar ghaqnaq naqduq-anr aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, daef-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq laer aerngae, ngar aqgeu jeq-anr tserdov paq nga laer aernar, ngar geufmawf dzaeq-eu jeq-aq, mirtsaq heu-anr byaerdzae yaf-awr, Kali naeq-aer jawrler mawf dzaeq mir-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq gharduq muiqdzaeq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur yaf Kali ngae, ghawrmawr yawshuif ya-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawnyir 42 hawr-eu 43 lafkhoer aer-eu, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar ngae, bafpanq-euq ghawrmawr-aq, buf-ir nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, bi ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, maqbuf-ir nya-eu jeq pyeuf mae. Bafpanq-euq ghawrmawr-aq, maqhaw muiq-eu uqtaf, ghaq maqanr-eu ghawrmawr pyeuf mae. Ghofdaef lar-eu ghawrmawr-aq, haw muiq duidui-awr ghaq anr-eu ghawrmawr pyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq, iqbax maqjav-eu Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14, yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer aer-eu, Ngaq Da-euq nymr-anr jawrhar yaganq mae. Ngar nawmaf gharduq jawryar lavsav ler ma. Lavsav ghaq nar, nawmaf-anr sheuqkhof le-awr, ngaq naeq-aer bijawr lar ma laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, tsawrhaq-anr muir-eu smr jeq-anr ghaqler caevcaev-eu mae. Shiqshaq jir-anr ghaqler-awr, Yeqsur lof-aer durlar-eu mae. Naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Mirtsaq-anr ghaqler-eu mae. Jan-eu baqdanae aqdui kakhof-eu jeq yaghaq-eu ma. Kakhof-eu jeq yaluf ma. Nawmaf-euq lafkhoer mrdanq bae-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan ngaenan-anr keuvni gar khoer mrjir taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf nuima tsawrjawr aqgeu Ghawqgawq dur-anr dzawrshaq luf mae. Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar noeq, noeqlaer nar, mrlaer taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, nawr Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Daefluf heuzir yawmuiq shar noeq, noeqlaer nar, mrlaer taef-a. Mqtav baq pyur